<applause> الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله حامدا لله تبارك وتعالى ومصليا ومسلما على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن وَلَهْ أما بعد وبسند المتصل الى المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين الى أن قال فصل ai hadza faslun ining kepaneka paneka situng pesaan surutul Jum'ati ining banyak-banyak syarat sahna salat jumat sittatun paneka enam para jemaah saya menjaga sarangajunan Allah Subhanahu wa taala mangkin kadinto bakal masuk deka pembahasan seputar sholat jumat pembahasan pertama yang kak dinto bakal abahas syarat-syarat asana sholat jumat kalau belum pacen beda enam sebelum dan kalau belum pacen melanjutkan dekah pembahasan kak maka perlu kiranya Bukan kalau ben ngauningi deka banyak banyak fadilana salat fadilana hari Jumat. Para ulama mengatakan salatul Jum'ah al Jum'ah kak dintok, bisa ebaca kalau ben al Jum'ah bisa e baca kalaban al ah. bisa e baca kalaban al jumuah al jumuah jadi beda, beda telu bahasa ya, itu kita, kita, pertama al jumuah kalaban e baca mimma al yang ah. nomor dua e baca sukun mimma al Senam telok e baca fathah mimma al jumaah. Cuma saya paling fasih dari telok bahasa kak dito yang kita dito kalaban e baca dhamma mimma yang al jumah Jadi solat jumaah, solat jumaah. Solat Jumat kak para jemaah termasuk afdalus salawat paling afdol afdolla banyak banyak solat dilihat dari sisi arena hari Jumat kadintok, dinto afdolu ayamil usbu paling afdol afdolla are selama seminggu yang terkenal kalaban Sayyidul Ayyam Pimpinan Dari are-are seminggu kadintok, Eki kadinto, hari Jumat Al Imam Ibnu Qayyim ya dalam kitab Al Huda Kadinto, menyebutkan menyebutkan keistimewaan keistimewaan hari Jumat sampai dapat dupoloh keistimewaan. Bahkan Al Imam As Suyuti bukan hanya dupoloh, beliau mencatat atau menulis tentang keistimewaan hari Jumat sampai dapat sarto situng keistimewaan saking muljana hari Jumat. Ya, okay, karena kalau belum panci dengan menabi ampun mengawuningi dakah fadilin hari Jumat maka ongku ongku rogi ketika pada orang yang masuk hari Jumat kemudian tidak mengambil tidak ikut andil untuk mendapatkan fadilah fadilah hari Jumat kak itu di antara kenapa? fadilana hari Jumat kak para jemaah Islam Allah subhanahu wa taala saya pertama Malaikat, Kak Dinto, apa Dekah, Ari Jumat. Aku, apa ada hari Jumat, Jum kalaban e, yaumul mazid. Jadi, beda nyama Ari Jumat, Kak Dinto, kalaban selain malaikat menyebut nama Ari Jumat, kalaban yaumul mazid. Apa nafas, Bapak? likasrati ma yaftahu Allahu fihi min abwabir rahma wa yufidu min al-fadli wa yubsitu khair karena saking banyaknya Allah itu muka iyar Jumat Dekat benyak minyak labung rahmat Allah benyak apa yang keutamaan di hari Jumat. Allah bahkan membeberkan banyak banyak fokusnya hari Jumat? Di antara sekian banyak kebaikan rahmat Allah, saya beri hari Jumat. Hari Jumat, kita dikatakan, apa, di hari Jumat, ada benda bau, bau bau waktu semulja saya ingat, saya ingat, saya orang saya adu'a pas deka saya ingat, maka ingat, saya ingat, Ajunan Allah saya ingat, saya ingat, saya ingat, saya ingat, saya ingat, Allah ingat, Allah ingat, saya ingat, saya ingat, panjengan. Napa saya ingat, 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 saya Manabi kalau ben ampun ngau ngawningi cek pokol 11 saparapat bokto semulja kan itu ampun dari awal Jumat tay santai saos dapat pokol 11 lebet sapolo siap-siap adua 11 15 adua laser kan itu santai boleh tak adua nika manabi kalau ben pancenengan ampun ngawningi dekah bokto semulja kan itu Keng sang aja syarat Allah dirahasiakan karena kelak sopa aja kalau bang dari awal hari Jumat sampai akhir semangat terus kafir ibadah dek Allah namanya ada ke Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah saya menjeki sarang ajunan Allah Subhanahu wa taala. Apa napa? Hari Jumat kadito dinamakan Al-Jum'ah. Sebenarnya para ulama hari Jum'at dikatakan al pertama lijtima'in nasi laha karena ia hari jumat kalau berpancangan apol kompol edil musyikum tempat keangkui alaksanaki sholat jum jumat lijtima'in nasi laha karena akompol lah manusia masyarakat keangkui alaksanaki sholat jumat ini pertama ada yang mengatakan Lijam il khairati fiha Dinamakan hari Jumat Karena hari Jumat Kerita kompolanna Minyak-minyak kefokusan Dari Allah subhanahu wa ta'ala Otabana ya Enyamai ya hari Jumat Lijtima'i Khalki adama fiha Karena ia hari Jumat Allah kak Menciptakan Nabi ah. Adam. Atau ada yang mengatakan dinamakan hari Jumat karena Jumat Kadinto. Nabi Adam apangki akompol sarang siti Hawa yang Kadinto eh Arafah tepatnya E Jabal Rahmah Pas hari Jumat dicari tanah ketika Nabi Adam alaihissalam melakukan situng kesalahan. Eh, Esor ke akhirat, saran Allah, epatoron eh, dekatunya. Ada yang mengatakan Nabi Adam kadir epatoron eh, evatoron eh, daerah India, sedangkan Siti Hawa kadir epatoron eh, eh, daerah Saudi Arabia, tepatnya ikhtiar eh, daerah Jeddah. Eki eh, daerah Jeddah. Saya ketika Nabi Adam kadir Uh, apang kia akom pola atom muasarang siti hawa harus berjalan dari India dekat Mekah apang kia dalam situng tempat mana? padang Arafah tempatnya Ejabal Rohmah yang kena kela pas hari na hari Jumat Makanya na hari kela e nyame hari Jum Jumat eki kemudian Tabuna para ulama Eki, tabula para ulama are Jumat kadinto paling afdol afdol la are tapi saampon are arofa. Manabi bi kalau bun pancenengan terongauninga are se paling afdol selama satu tahun kak dinto are arofa. Nikah paling afdol. Jadi afdalu ayyam alal itlaq yaum arafah are arafah yang terkenal kalaban yaumun muhammadiyun are yang dinisbatkan disadarkan dengan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam saking muljana hari kadinto kalaban sebab puasa saos yari arafah etang kelsanga dul hijjah maka dan kalau pun panjenengan Tusah tusanah selama dua tahun Esapora Sarumma Tusah satu tahun sebelumnya Dan tusah satu tahun setelahnya Baru karena apa Karena ada kadintah Ada khusus istimewa Yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad SAW Beserta umat Kemudian menduduki nomor dua Hari Jumat Jadi seampun Ari Arafah Paling Abdullah are secara mutlak nomor dua Eki kadinto, hari Jumat. Lastare hari, hari Jumat are Idul Adha. Lastare Idul Adha keno are Idul Fitri. Nih are Idul Fitri. Kemudian manabi paling afdol lah malam paling afdol lah malam secara mutlak Eki kadinto, malam kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam selama menisih setiap tahun nah. saya Se berkata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pas dilahirkan, Kak Dinta paling afdol, abdullah malam karena eh, waktu Kak Dinta Allah Subhanahu Wa Ta'ala apa yang barokah, apa yang manfaat yang secara menyeluruh apa rahmat ka alam rahmatan lil alamin maka hari kelahiran nabi Muhammad selamba iki benni saya setiap tahun se apa selalu terulang-ulang ka dinto paling afdol afdol lah malam kadito kemudian nomor 2 malam lailatul qadar mungkin ada pertanyaan apa napa tak malam lailatul qadar se si paling afdol Para ulama mengatakan malam Lailatul Qadar tidak akan Allah berikan kalau pancenengan tanpa melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. malam Lailatul Qadar kan karena badanah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kelahiran Nabi Muhammad, malam kelahiran Nabi Muhammad kan itu paling afdol Abdul apa Malam huruf yang nomor 2 ini kita malam Lailatul Qadar. Kemudian malam Jumat. jadi malam Jumat kan itu para hadirin menduduki peringkat saya nomor telok edelam Abdullah, Makanya kalau ben dengan manabi arik malam Jumat kak dito mosoh saborana terkadang minyak takok na Tapi mana lembe manabi mangken pun pontera Jadi manabi malam Jumat katon malam si angker iki. Yang kena pori tedung takok. Padahal hari Jumat kan itu hari semul mulia pada hari. Mustajab termasuk dari lemak malam semustajab. Ketika kalau benar-benar panjang doa di malam Jumat maka akan diijabai oleh Allah Subhanahu wa Kemudian Lailatul Isra menduduki peringkat si nomor 4 yang kita malam Lailatul Isra. Para jemaah yang menjadi sarang ajunan Allah Subhanahu wa taala. Ejilah saki e dalam kitab Kadinto bahwasanya orang se kewajiban alaksana ki Jumat kadintoh ketika ngagungi 4 ngagungi pansapanapan syarat. Sepertama Islam. Nomor dua beling. Nomor telok berakal. Nomor empat huriah merdika. Nomor lima renglake. Nomor enam sehat. Nomor petok mukim. Tidak maknanya tidak melakukan parcelena. Artinya ketika pada orang sudah mendapatkan ibadah eh, ya petok syarat kadinto maka wajib ala koni sholat jum Jumat. Sampai saking wajib bah solat Jumat kadinto, kajen Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ada bu. Layan tahiyan na akwamun anwatihimul Jumat, au layaktiman ala kulubihim, thumma layakunanna min al ghafirin. Tantona ambua ongku pasera banyak banyak kaum dari atingkel salat Jumat Mon patkun maka tontona Allah bakal notopi ongku deka ati atena. Atena bakal top sarang ajunan Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan mendapatkan rahmat Allah. Ben orang kadin to ongku ongku. catet syarat Allah minal ghafilin diri orang-orang selopan pada ajunan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan edelum riwayat selain kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam atabu man taraka jumain tahawunan taba Allah ala pasir pasir pasera orang seatingkel telau kali Jumatan secara berurutan. Ben ating kele -kele bukan karena undur, tapi tahawunan nangkep enteng meremehkan dekat wajiban sholat Jumat maka naudzubillah Allah akan notop dekat Manabi Man nabi eto top Allah maka tidak akan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang kena orang kelak naudzubillah dikhawatirkan mati dalam keadaan suul khatimah. Bahkan eh dalam riwayat selain Man tarakal jum'ah salasan min ghairi udhrin faqad nabadal islam wa siapa Sapa-sapa orang saat saya salat Jumat kalau berturut-turut tanpa benda maka ongku orang kelak melemparkan agama Islam ma Artinya apa orang kelak betul-betul tidak perhatian ke agama Islam Ben naudzubillah dikhawatirkan mati dalam keadaan suul khatimah. Kan itu para jemaah, jam ni kisah Allah Subhanahu wa taala sing kena ngiring iki okay, menabi hari Jumat dan kalau ben panjenengan yang sudah memenuhi syarat kala wajib ala qoni salat Jumat ben lebih-lebih dalam hari Jumat nya fadilah khususnya kala pada waktu semuljah semustajab menabi kalau ben panjenengan maka doa kalau ben ai eh, sampeta ni sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Muka-muka pancen kalau ben pancen ngan king taufik dari ajunan Allah Subhanahu wa taala. Bisa istiqamah aja gadak ka salat Jumat ka dinto. Istiqamah edel mabunya doa, mabunya ibadah ya Jumat. Yang kena kalau ben pancen ngan termasuk orang-orang si ontong fid dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Ya kaum sakad dinto. Orang lebih nafatin kerana yang sempurna. Wallahul muwafiq ila qamit tarik. Assalamualaikum ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك يا الله حسن الخاتمة وارزقنا رزقا حلالا طيبا باركا فيه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا وقبل بسر الفاتحة